Ok, díomh agus fáilte seach don ceach seo. Tuis go raibh seachtain gearra gcuin agus nach raibh ranganna ag gach rang an seachtain seo. Níl gach rang ag déanamh an ceach seo. So tá ag roinnt an físeán seo thar idir an 100 bliain agus bliana cethair. So béis ag déanamh an 6 an rud céine ach ar leibhéil difriú. So bliana hain níl ach hain A agus hain C ag déanamh an ceacht seo aniu. Tuis nach bhfuil Germánis ag B agus D, agus an rud céine le bliana cethair níl mo ar rang ach níl ach mór ar rang ag déanamh é seo tuis nach bhfuil an rang eile ag déanamh Germánis aniu. So mar sin tá an rud seo anna éasca. Tá sé beagnach mar an ggéine don dá grúpa, tá raci mé tríd an ceannatá scríofa go an seo de blion hain. So, tá dúsláán na seachtaine ar fáil ar si gréasán na scoile agus chur mé an nascin sin do bliana hain agus blion a cethair an sin. Den dúsláán a dó, so má téimiid chuig siomhaidir na scoile, tá an dúsláán hús an seo, agus tá seach na hain sa dó, agus freisin tá sin seo faoin nuacht. So má téimiid isteach chuig an nuacht, tá dúsláán na seachtaine don phobal na scoile ar an séú bealtaine, agus tá hain dó trí ann. Now tá muidig díiristeach ar dúsláán a dó, Tarraing pictiúr den fís nó den collage do de aras Marthanais Corona. So sin an áitiúil méid gcuid an smaoinemh seo. So sin é mar tá sé scríofa ar siomh na scoile. So an tain rud atá difriúil an seo ná, caithfidh tú lipéad a chur ar gach rud in Germánis sa fóstar, nó sa pictiúr, nó má tá tú ag déanamh físeán, nó má tá tú ag déanamh físeán, caithfidh tú é sin a rá sa físeán, so caithfidh tú gach rud á bhíonú. Now, sin ráite, má tá ceann deanta go hana féin, do ide Emma ide Roshi nó ide Jean, na daoine eile tá ag dúsláán na seachtaine. Is féidir leat an ceann sin na athúsáid cínte ach caithfidh tú an Germánis a chur ar. Chomh maith le sin, caithfidh tú cur síos a dhéanamh faoine rudaí atá iad do bhosca. So, tá sampla deanta gom agus rac mé chuige sin an second, ach bliana hain, rinne mar seo an seachtain seo caite, rinne mar an lista seo ar ceachta trí, so tá nascan sin díomh, le bonbons, an bú seo, an chips, agus an sin, bei sibse in ann rá esgípt, agus an sin, bei tú in ann an animach le curisteach. So bei sin in ann rá, esgípt bonbons. Ach comach le sin ar an luan, agus an ar an luan, rinne mar an focail main, so sin mo. So is féidir rá esgípt main hendi, esgípt beidir meine Süßigkeiten, mo Süßigkeiten. So tá sé bhán pleiciacht dhéanamh sin agus rac mé tríd sin a gan second. Bliana cethair, tá sibse ag déanamh bailach difriúil, tá sibse ag chur na lipéid ach tá sibse ag scríomh aberdomláán ag míniú cén fá a bhfuil na rudí sin tábhachtach díobhse. So tá chun dul tríd na rudí le bliana hain a dosach, mar bei sin cereacht a bliana cethair freisin chun dul siar ar na sean rudí atá dearmata acu, agus bei bliana hain an stop leis an físeán agus bei bliana cethair an leanana rá leis. So, le bliana hain, an rud a chur mé le chéile rinne mé ar PowerPoint, agus seo an titil, meine Überlebensausrüstung, sin an Germánis ar an kit. So mo ceann just scríb mé esgípt, so cad atá mo ceann? Tá, well, esgípt Kriege der Sterne, agus tiscuibh an scan an sin, esgípt der Herr der Ringe, agus tá isiguibh an scan an sin. Now, an focail de cúntas as Germánis sin konto, mar rinne mar an focail bankkonto le déanaí. So es gibt mein Spotify-Konto und mein Netflix-Konto. Es gibt auch mein Handy und es gibt viele Pausensnacks. Okay, so denim an poster sin is féidir é sin a denmh ar lábh, ar piece of paper. Nus féidir é dhéanamh go digitach, ach just caithfidh mé an pictiúr a cheola, ní an PowerPoint nó an Keynote, an pictiúr, ghlach pictiúr de. Agus muna féidir leat is féidir leat a screenshot a dhéanamh don rud, agus an sin é ar an rihre, sin denta tá green graphic gom now ar má ar an rihre an seo má feicimir.
Nu is féidir má tá mé go bar an iPad is féidir just screenshot a ghlacha den rud omláin sin é agus spéis sé a gom. Okay? So sin an rud atá le déanamh goibh. I níos sin raci sibh seach chuig an firm de bliana hain agus tá an ceist an seo cad atá i de aras es gibt. So scríbann tú es gibt mein Handy. Es gibt bonbons. Oh, Brunner, near. Ní sé dul chuig an céad lína. B-O-N-S, ní is go catáir siúlgum. Agus ará agus rá. So scríb cúig abert an sin. Agus an sin úslódáil an pictiúr. Okay, so an sin tá sin ar an desktop, so tá sin an screenshot, so tá chun é sin a chur suas. Agus an sin raci sé suas agus brúhí mé ar submit. Agus raci sé tríd. Okay, so sin an rud atá le déanamh. Mar dúirt mé má tá ceann déanta a goibh is féidir an ceann céine a úsáid ach just caithfí tú píosa Gearmánis a chur ar cúpla lipéid as Gearmánis leis na focail atá in úsáid agat. So sin deirad an píosa seo de bliana hain. Now, bliana cahar. So tá bliana hain imithe sláán libh a ráilibh agus den an ceacht. Bliana cahar tá sin 6 difriúil. Tá sibh sé déanamh 6 an rud céine. Ach, caithfí sibh sé míú dom as Gearmánis céim fáil go bhfuil na rudí sin. So tá sibh sé ag rá cad atá de aras Marthanais Corona agus mína céim fá. So, es gibt mein Netflix-Konto. Ich sehe gern fern und ich brauche etwas lustig jeden Tag zu sehen. So tá mé grá tá má cúntas Netflix an sin is maithlam an telefís eáil agus brauche lust cad atá ar siúlgum agus mé ag clómhúla agus so is maithlam telefís eáil agus tá rud ag an gramhar gach lá ag tastal weim le feicáil. So an sin is féidirm den sin is sé sin ihar a hain. An sin ihar a dó an sin es gibt viele Bücher. Ich lese gern und ich muss jeden Abend A-B-I-N-D etwas lesen. So, tá alán, tá changa, ar Gearmánis gom hena féin. So, tá alán leabhar is maithlam léamh agus caithfí mé rud ag an a léamh gach oíche. Nú jeden Abend gach tróna. So, an sin is féidir lom hénga cúig, actually, do you know what, tá conéis seo a ahrú go agus muidir feictear go hénga cúig, mína céim fá cúig abert. Leberdol. So just cúig rud, cúig abert. Yeah, but tis a goibh nuair dearm abert tá mé caint faoi nuair dí scríb mé a tuistíime tuisnar bhrú mé ar submit, but tá mé géirí cúig rud á bhíú. So tá mé géirí well, we scríb cúig de abert then, so onas go bhfuil spéis a goibh an méid is mó á scríb agus is féidir. Okay, so arís má tá ceann déanta a goibh hena féin de ide Emma agus ide Róisín agus ide Jean is féidir an ceann sinna a úsáid ach just bicínse cúpla lipéid Gearmánis a chur orthú agus sibh sé chur suas sin. Arís níl me géirí Word, Excel, PowerPoint be mé ceartú agus sa feicintú ar an iPad mar sin níl Word nó Excel nó aon rud mar sin a gom ar an iPad ní féidir ach green graph oscail, so bicínse gohfuil se JPEGs nó PNGs nó rud ag mar sin nó just dúir chun screenshot onas gur osclóis sé gan airas.
So sin é mátá fiber bit a goibh is féidir rufos teolacum agus le roi